Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe ojahan di na naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni hurianta di bagasan tingki on. Hupillit hami do surat ni apostel Paulus na parjolo tu huria na di Korintus, di bindu 7 ayat 3, songon on ma didok disi. Diulahon baoa i ma na tama tu pardihutana, laos songon i parompuan i tu hamulianna. Hendaklah suami memenuhi kewajibannya terhadap istrinya, demikian pula istri terhadap suaminya. Horas ma di hamuna saluhutna. Tapuji ma Tuhanta di bagasan ari sadari on, marlas ni roha do hurianta, di na ro anak dohot boru ni hurianta naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Tuhanta marhite naposona. Secara khusus ma ra di tongatonga ni keluarga ni paranak dohot parboru. Na pasti marlas ni roha, marolopolop do hamu, ai nunga sahat angka na sininta ni roha ni angka natoras. Boi marhasohotan angka ianakhonna, jala na mansai uli marhasohotan di bagasan Tuhan Jesus marhite na ro tu bagas joro ni Tuhanta. Jala i do na tahalashon saonari, karena kebanggaan orang tua adalah supaya anaknya manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhite huria i do, toe, angka amang ate, inang ate. Alani di las ni rohanta di bagasan tingki on, dipaingot hata ni Tuhanta do hita. Teristimewa bagi anak kami berdua, karena apa yang kita lakukan hari ini, inilah rencana Tuhan yang sangat indah. Dison ma sahat dipadomu Debata holong ni rohamuna i. Asa hata ni Tuhanta na mandok, ndang denggan sasada baoa i bunjun. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi baen angkupna. Nuaeng sahat ma tu ho i anggia, ndang denggan sahalakmu bunjun. Dilehon Debata ma sada parompuan tu ho baen pangurupi. Ai ndang mampu ho mandalani ariari ni ngolum on dengan sendiri. Karena itu Tuhan melihat bagaimana sukacita itu hadir di tengah-tengah kehidupanmu, i do umbahen na dilehon tu ho parompuan na bagak on. Bagak do bereng ho imana? Eh? Toho do? Ba, i ma, margait-gait tong, molo bagak do alana ndang hea Debata mangalehon na roa. Na bagak do dilehon. Ganteng do bereng ho imana? Eh? Boha, las do roham imana gabe suami? Anggo so las roham, ba, tong do. Ndang adong be penyesalanmu. Memang i nama. Ba ingkon tangkas do dohonon tong di adopan ni angka ruas kan i. Asa unang adong annon dohonon na muse, ah, na ipaksa do ahu. Kan i? Bapak Ibu saudaraku yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, inilah baiknya Tuhan. On ma burju ni Debata. Ate angka amang ate. Angka hita angka suami. Luar biasa do kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Ndang denggan sasada baoa i bunjun. Ma di ibana sada boruboru pangurupi baen angkupna. Artinya kita ada kelemahan, hahuranganta. Dia unang sai pajago-jago hita angka amanta. Kita adalah orang yang butuh topangan. Kita adalah orang yang butuh sokongan. Unang sai didokkon, ndang boto-boto ho i, sai ninna tu inanta i. Mora i do angka ama mandokkon, ndang boto-boto ho i, ndang sahat akalmu tusi, ninna. Na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, i do umbahen na dipaingot apostel Paulus tu angka keluarga. Asa diboto na gabe siulaon ni ama i tonga-tonga ni keluarga. Sebagai keluarga, suami harus memenuhi kewajibannya terhadap istrinya. Tu hita angka na marnaung ama, aha do na gabe kewajibanta tu istrinta? Olo sipata dung matua pe ma ndang diboto. Sai rimpu do molo nilean gaji on nga selesai be, nga aman be iba, nga boi iba lomo-lomo niba mangkatai. Seharusnya kewajiban suami yang pertama di tengah-tengah rumah tangga adalah sebagai imam. Diboto do imam, malim, parhalado. Jadi sasintongna molo ama, sintua do i di rumah tangga. Malim, diboto do malim, ulaon ni sintua, manogu-nogu ruas ni huria i, laho mananda Debata. Jadi sasintongna ingkon ama i do na mamboan keluarga i, ina i tu adopan ni Debata. I do. Alai nga terbalik nuaeng ate. Gabe angka ina, ete-ete amang tu gareja, ninna. Au molo pikiri umbahen na hatop-hatop mate angka ama parjolo mate. I do. Ai ba ama hamu na togu-togu kan. Molo togu-togu kan, ai antusi hamu nuaeng i. I do ra nuaeng gabe bergeser fungsi ni ama di tonga-tonga ni keluarga. Anggo na tarsurat i, ama i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Alai molo nuaeng nga bergeser, ina i do ulu ni rumah tangga, ai imana do manogihon, manarihon ama i. Kan i do. Jadi molo margeser pe nuaeng kedudukanta angka ama, ala ni salanta do i. Ate. Molo gabe diambil alih ina pe nuaeng gabe kepala rumah tangga, ala ni dosam do i, dosanta do i angka ama ate. Jadi unang pola konflik ho disi. Alai molo diulahon ama i do fungsi utamana gabe malim, bah, ina i muda. Burju do i. Ai angka ina on, angka na burju sasintongna on, nang pe di mulana i on do sibuat bala. Kan Natal do nuaeng. Dung i sai dipanot otik ma parbue ni hau i. Dilean ma tu sinondukna, sian i gabe dipangan. Memang anggo mangoto-oto ina do malo. I do da. Anggo ama ndang pola diboto i marayu, mandok tu istrina pe papi, ninna, maila do i. Alai anggo ina, sayang, cintaku. Lak sudena ma. Apalagi nga liat hepeng on. Lak sude bahasa na indah-indah i. Anggo ama kan simpel-simpel do i. Songon na geot do i lak rohana i. Alai on ma haotoonta angka ama i. I do. Na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, seorang ayah, seorang bapak yang mampu jadi imam di tengah-tengah rumah tangga, na gabe mamboan mananda keluarga i tu adopan ni Debata, maka harkat dan martabatnya, jabatannya akan tetap menjadi kepala. Ate. I do da. Jadi mamboan hubungan tu Debata tong sebenarna ingkon hita do, santabi di angka inang sintua, manang angka amang inang pandita. Anggo na parjolo i kan nang di pangula di huria i holan angka ama do. Alai ala nga bergeser be, toho be ama. Marsermon pe terlambat, manjaha bibi pe so hea. Lak boha ma annon baenon na marjamita, pake on na mangkainong nen. Adong diboto hamu di sada gereja holan sintua, holan boruboru sintuana. Na bigabiga hubereng gereja na hulayani, dua tolu nama sintua ama, pitu ina. Bergeser do annon i. Pandita pe, molo di angka inang pandita, na hampir 45% parompuan. Te. Jadi so tung margeser ho annon ate gabe ina ho. I do na hudok disi. Kan di basabasa ia do i toru ni mandera asa inna. Ndang na sala ma i marorot. Ahu pe marorot do tingki i, ndang pola hilani. Molo didokkon eda pe nga gabe si eda-eda i. Ente na, gabe si ina inna la diompa gellengna kan. Anggo nuaeng mangalompa pe ate. Malo nama ama mangalompa nuaeng. Guntamu na lompa ni ama. Jala las ia roha ni ina, asa si ama i mangalompa. Enak kali, Pak, masakanmu inna, lomo do rohanta disi. Dah, di rumah aja lah Bapak masak, aku aja kerja, inna. Songon i do manang. Jadi pergeseran-pergeseran ini sasintongna. Kenapa itu terjadi? Hubungan yang tidak bagus dengan Tuhan, hubungan yang tidak baik dengan Tuhan. Anggo burju do, bagak do partuhanonna dohot Debata, ama akan tetap menjadi ama, ina akan tetap menjadi ama. Ina. I do kan. Ya. Ba do, las do rohamuna naeng, anu, adong saripe on. Hubereng sian pardomponmuna i so botong na pikiri hamu. Tenang ma, tenang ma. Anggo angka adat i mardalan do i. Na ringkot do mauliate tu Tuhan, nga sahat be Tuhan. Jama ma jo rusukmi. Rusuk, nga lengkap be rusukmi, i do na saleleng on, loja ia mangalului ate. Ingkon sian daerah Siantar ma dapot ate. Na dao do i ate. Sian Batam puang, ingkon di Siantar ma dapot. Hape godang do nian di Batam on kan. Alai dokkon Tuhan i daong, ingkon na Siantar i do. I do. Jadi kita harus yakin itu, bahwa itulah yang ditunjukkan oleh Tuhan. Ya. Itulah yang dinyatakan oleh Tuhan. On ma luar biasa ni Tuhan on, ba gabe marsitandaan ma parsiantar ni dohot parbatam on dang i, marhulahula marboru kan. Anggo paranak parboru on na yakin ahu angka pesta on do dipingkiri halak on, ndang pola dipingkiri on kan. Haru dipatok amang pareso ma nian marjamita sai laho kan. Sabinoto sadia do na tumpak inna kan. Olo do songon i. Ai nang pe di pamasumasuon on hamuna, umporlu do adat i sian na pamasumasuon on. I do, sipata dison do angka pergeseran-pergeseran i. Na songon nangkin mandok tu amang pandita nami nga terlambat. Pendek ma baen jamitami inna. Sugari holan didok songon i husahahon do. Amen. Na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Itulah suami ate, sai ingot tong ida. Jadi molo suami ho, pertahankan hata ni Tuhan na mandok menjadi kepala di tengah-tengah rumah tangga ate. Alai tanggung jawab ma tong, ba boan ma imana mananda Debata ate. Dang i, boan mengenal Tuhan. Hubereng sian bohim on nian, agak burju do ho, ndang huboto haduan berubah. Istri. Jadi didokkon bukan hanya suami, demikian juga dengan istri. Istri juga. Alkitab mengajarkan seorang istri harus tunduk kepada suami, ate. Tunduk dalam arti sebagaimana dia tunduk kepada Tuhan. Ate, ahu hubereng nian boru Sinaga on, na tarsongon na burju do. Las ia do na tuari rohana hubereng. Berarti on do ra na pinadomu Debata, on do songon i. Nga sai pe martumpol do tahe, ndang las rohana. Anggo las i do, satu sadari hubereng las be rohana. Dan mudah-mudahan terus las roha menjadi istrinya kan? Iya, tunduk. Artinya, memang on do kekurangan ni hita halak Batak, ate. I do umbahen na sai didok santabi dang i, tumago Jawa inna. Boto hamu do umbahen na masa songon i angka inang. Holan dua gellengmuna hona urak-urak nama ibu-ibuna. Ai ma holan hepeng do dipingkiri. Ia holan kaluar. Jadi kurang do di hita Batak kemesraan. Ai umbahen na marmekap do bagak-bagakon. Pola i ahu na binoto songon dia angka bohi na sude on. Nda i do. Ai bohi i pe Dipatuduhon i do nang roha. Ndang boi i gagusan. Ndang boi i. Molo memang parhaporseaon do, lambok do i. Lambok mangkatai, ndang i. Ndang sipaula, ndang na bersandiwara. Ndang holan di jolo ni suami burju, alai so isi pe suami, dao pe suami dohot dia pe dia tetap adalah istri yang setia. Ate. Hubege puang i kapal do imana karejo. Ai tolap do naeng ho 3 bulan tinggal ho. Nga ipaboa imana ia tu ho. Kota do 3 bulan ninna tu ho. Ai olo songon i. Rindu aku, Pak, ninna, hona sahat di kapal, mulak imana, ba mulak do imana, alai ndang mangan be hamu. Godang do na masa songon i. Udah, Pak, nggak usah kerja ninna. Ah, mate ma, mate, mate, ndang mangan. I do. Harus bisa. Kalau sudah istri, dia harus setia, dia harus mampu menerima suami, dia harus tetap menjadi pelayan kasih di dalam Tuhan, i do. Ai amang hurang namuna hamu angka ina i. Mangan ho, Papi, nga loja ho. Holan mulak sian karejo. Dia. Sehira aha do hubereng ho, kolektor. Sehira kolektor. Godang do angka ina songon kolektor. Iya. Anggo i hamuna, na mura do nga buat rohanami angka ama on. Na mura i do baen na la timbung animu hamu, hutimbung hami do i. Alai kan nga sala hamu mambaen hami tu pangunjunan. Sai unang ma masa songon si Hawa na parjolo i ate. Unang be si Hawa na parjolo, si Hawa na bagak-bagak i nama, si Maria ma hamu ate. Si Maria na selalu mendengar firman Tuhan. Alani i na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, lakukanlah itu. Hudok nantoari, piga do rencanamuna gellengmuna, mengkel hamu. Baen honon do sangkap. Molo ama mandok opat, hape ina mandok daong, dua pe sen, kan perbedaan do. Boha ma perbedaan mangido-ido tu Tuhan. Ingkon rap do ama i dohot ina i sepakat. Ai ndang sada be, ai ndang dua be hamu, gabe sada. Iya. Jadi do, nga sada. Jadi molo sakit ama i, harus dirasakan ina i bahwa ama itu sakit. Unang sai sungkun, hansit lala ho sen, nga iboto marsahit. Ai na godangan angka ina, nga marsahit ama i, nga iboto marsahit. Hansit lala ho sen. Ba nga hansit. Goarna pe nga marsahit. Boan ma marubat. Baen ma solusi. Kan begitu. Jadi harus menjadi satu perasaan, satu kasih di dalam Tuhan ate. Molo dapot na songon i, jalo hamu ma tu Debata. Naeng Debata ma on pitu jabumuna manang na bagasmu, jalo tu Debata, adong do i leanonna do i. Yang penting dasar keluarga itu taat kepada Tuhan, karena Tuhan tidak akan membiarkan setiap keluarga hidup dalam penderitaan. Bahkan sebaliknya, keluarga yang taat kepada Tuhan disarihon do angka na ringkot i ate, di parianakhonon, di angka sipanganon, siinumon, burju marsimatua, burju marnatoras, ai nian. Jadi nga hudok nantoari, seorang laki-laki akan meninggalkan ibu dan bapaknya, ate amang pardede. Unang baen be songon na mansai holong ma i tu imana. Ison ma amang, rap ma hita, senmu. Lok ma laho i parmaen i, senmu, unang boi be songon i. Ingkon dohononmu do. Rap ma hamu amang da. Rap ma. Nunga gabe sada keluarga hamu. Molo boi saminggu nai, baru tahe ceritana i, tor aha do goarna? Molo di hita? Manjae do, unang sekolah sai paling jabu. Tertekan annon imana. Merasa orang baru antong kan? I do. Memang luar biasa do halak Batak on. I tor dipajae kan? Alai hudok nga adong inna bagas nasida, cuma di Jakarta ma hami amang inna. Apa sih? Kenapa jonok-jonok hudok keluarga? Boi do jonok, asal ma dame-dame. Ala kan nian pitu keluarga na huboto on, sada jo jabuna, alai boi dame. Alai halak Batak kan ndang boi. Ndang boi. Alai na hinaholongan. Mari kita berdoa, tatangiangkon ma. I do na ringkot di hita saonari, taboan ma di tangiangta anak dohot boru ni huria, na naeng padomuan ni Debata, na gabe sada keluarga, sada daging, asa tongtong mardalan di aturan ni Debata, ai sangkap ni Debata sangkap na uli na denggan do, saluhutna manumpak tu na denggan do ganup angka na marhaposan tu Debata. Jaloonmuna ma i di hamu anak dohot boru ni hurianta na naeng manjalo pasupasu sadari on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma disombahon rohanami tu Ho ale Jahowa Debata Amanami. Marolop marlas ni roha do hami Tuhan, di na ro anak dohot boru ni huriam naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Ho marhite naposo. Sahathon ma pasupasu pardongansaripeon i tu nasida, asa mamungka sadari on gabe sada rumah tangga na hinalomohon ni roham nasida, na marojahan di hatam. Taruli ma nasida di sangkap na uli na sian Ho, gabe di bagasan dame dohot las ni roha, marsaulihon denggan ni basam tu angka ari na mangihut. Laos huboan hami ma di tangiangnami. Ho do Tuhan na manompa paradaton i di tongatonga ni hami bangso Batak. Molo diulahon hasuhuton paranak dohot parboru pe annon angka ulaon na mangihut hombar tu adat angka pamasumasuon ni huriam di tongatonga ni huriam, di angka paradaton nasida, pos do rohanami tau hasangapon di goarmu, las ni roha holong ma i di bagasan hami ganup. Pinuji pinasangap ma Ho Tuhan marhite Jesus Kristus, jaloonmu ma tangiang pamujionnami. Amen.